Claro, como no. Diosito y la fuerza me acompañe. ¿Dónde están? Nunca Ahí pasaron. pasa, pinche. ¿Qué? Muy bien, amigo, estoy Ah, listo. mira. Están arriba. Ahí están arriba. ¡Hey, un turista! ¡Cuidado, ahí con la izquierda! Corre. Vete, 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 córrele. Uy, traigo uno aquí, ¿no? Ah, no. Muy bien, amigo, estoy listo. ¡Que vengan! Quítate, pendejo. ¡Ese está muerto! ¡Listo, vamos! Es todo de poca madre, ¿no, Rubén? ¿Qué? ¿Qué le hiciste o qué? No, es que ya está yo por el medio ya calculándole bien chido para, según para aventarles ¡Por allí, Luciana! una bomba. Algo con mi mamada que me faltó ¡Informado! se me acabó el piso, pues. Buenísima ahí, ¿eh? Te cayó directito Me chingué otro. a la daga. Me chingué todavía. Mira, ahí quedó el otro. Ay, hijo de su puta ¿Salieron madre. allá? Ya lo tumbaron, ya lo tumbaron. ¿Sí están allá? No, uno nada más había. Ah, va. Gracias, carnalito. Me alegra. Ya están allá, arriba. En la caja de arriba. Sí. ¡Una Luciana! ¡Cuídate! No lo veo. ¡Un turista! ¡Por allí! ¡Ese maldito cayó! ¡Muerto! ¡Luciana! ¡Cuídate! No mames. Pendejo, güey, que esta madre. Debo hacer en el pecho mejor, ¿verdad? Porque le quiero pegar en las patas, güey. Bueno. Corra, bueno. ¡No se levantará! ¡Está muerto! ¡Boom! Ya tengo balas. Mira, ahí está. Ya no. También que estoy corriendo de este lado. Mierda, tengo que vendar esto. ¡Por allí, Luciérnaga! Momento. ¿Listo? Ahí va René. ¡Luciérnaga! ¡Es un turista! En puta que no puedo utilizar también. ¿Están curando? Sí, ¿verdad? Uy. Sí. Sí, lo están curando. Gracias por cubrirme. ¿Dónde vas? Ya, muérete. Ya no tengo balas otra vez. ¡Luciérnaga! Qué poca madre. ¿Y no se ha muerto el de mames, pues, abajo? pinches. Ah, ya me Y voy el de de aquí. arriba hay uno. ¡Ahí va uno! Ah, mira, sí lo maté. Ya voy por balas porque... No mames. Un turista menos. ¡Ah! Te tiré al de arriba. ¡Hay una luciérnaga! ¡Ese maldito cayó! Qué pendejo.
¿Por ahí está el león? Sí, en la caja de la iglesia. ¡Una La luciérnaga! iglesia. ¡Cuídate! ¡Turista! ¡Me dieron! ¡No mames! No puedo con esta madre. No puedo seguir así. ¿Con qué? ¿Con la Es táctica? rápido, ¿no? Sí, pero no puto porque no Es que te puedo. tienes que acomodar desde el ángulo de la cámara. Porque los quieres agarrar a fuerzas del lado derecho y mejor cambio la vista de tu cámara para que sea más rápido. ¿Sí entiendes a lo que me refiero? No. Pues soy de chido. Apunta. Ya hijo Oye. de su puta madre. Los tengo aquí. Están abajo de... A ver si... ¡Ah, Ay, ya. vamos! Putos. Eh, ¡Ah, vamos! Ya va a poner la fila. Ay, qué poca madre. ¡Aquí, ayúdame! Pinche lío, madre. Poca madre, ¿no? ¡Cuidado! ¡Por aquí, luciérnaga! ¡Un uniformado menos! Ya, güey. Pinche lío. Para jugar, ¿no? El inmortal te va a poner. Por eso se cotiza para jugar, ¿no? ¡Mira! Uy, Y hay que pinche cambiar, lío, ¿no? que ya por ahora te cotizas, dice. Es que no, si no son de 300, de nivel 300 en adelante, no. Ya te chingó, Rubén. Que como no es nivel 300, pues vale pa' madre, dice. Listo. Por eso. ¡Listo! Nunca te... Vamos a cambiar de arma, a ver qué tal funciona. ¡Un turista menos! Ah, huevo, hijo de tu puta madre. A ver, Chingue, su madre. Una menos. Solo quedan unos pocos. A huevo, putos. Bomba lista. Cuida tu trasero. Un uniformado menos. yo creo que unos están por atrás, ¿eh? Ajá, sí, eso no. ¡Que vengan! Ese está muerto. Cúbreme. Espera. ¿Ahí los tienes, René? Muy bien, amigo, estoy listo. Aún no tengo. Los dos, ¿no? Mira, le echarle todos dos, sí, ya están los dos acá. No hay pedo, ya los vieron. Ahí están los putos, ¿Qué pasó? No sé, pero... ¿Dónde? Aquí. Cúbreme. Listo. ¡Mueve tu trasero aquí! ¡Un turista menos! Bien, bicho, bien. Ay, Su madre, está